marunong ka na magano eh. Oh. Yung full swing lang. Oh. Yun, full. Oh, sige, mag-shadow ka. Yan, shadow. Shadow ka, shadow. Last two. Baba. Ganyan lang, walang power. Last ball. Ikot. Last diyan ka. Quick step. Yan. Back swing. Hit. Hindi, huwag mo tampalin. Ready. Back swing. Spin. Yan. Back swing. Doon ang bola. Yan. Ganun lang. Simple lang. Relax lang. Relax lang. Yan. Ganun lang. Follow the ball. Follow. Work. Yan. Dito. Pumupunta dito, di ba? Kasi bakit kung ginagano mo sideboard? Diretso mo lang. Dito pupunta. Sige mo. Relax lang. Huwag kang matatarata. Ready? O, dito lang yung bola. Okay lang. Balik. Yan. Tamang footwork. Side. Hit. Yan. Dito. Push dito yung bola. O, push dito. Yun. Ready? Push dito. Okay lang. Last ball. Push dito. Yan. Ikot. O. Tingnan mo yung i-copy mo yung shadow niya. Shadow mo ha. O. Yun. Diba? Ang depression lang. Mahaba yung backswing dapat. Backswing. Yan. No. Yung mo, parang tinutulak lang yung bola na may spin. Oh, consistent. Oh. Nice one. Ganun lang. Hindi mo kailangan mag-gigil. Complete the stroke lang. Complete the stroke. Nice one. Last ball. Oh, complete the stroke. Good. Oh, ready? Mid-step. Ready. Complete the stroke lang. Complete. Okay lang. Dito punta nung nakita. Dito punta. Yan. Ready. Ang kamay mo hindi liliko. Straight dapat yan. Straight. Ready? Straight. Backswing. Straight. Yan. Okay lang. Huwag kang dahan-dahan. Sige, tuloy mo. Sige, ready. Tuloy mo lang. Tuloy. Kailangan. Tingin sa bola. Tingin. Oh. Yan. Huwag kang titingin dito. Bola lang. Bola lang. Backswing kagad. Backswing kagad. Tuloy yung backswing. Hit. Ayan. Huwag i-power yung kamay. Hit. Kailangan. Oh. Push lang na quarter racket. Yan. Ganun lang. Swabe lang. Walang power. Kailangan. Kompletuhin mo lang yung last ball. Kompletuhin mo lang stroke. Yan. Ready. Okay. Shadow muli siya. Shadow. Tingnan mo lang. Oh. Tingnan mo yung stroke niya. Yan. Tama na yung stroke mo. Pag nagsa-shadow ka. Nice one. Tingnan mo. Consistent yung bola. Saka bending. Tingnan mo. Bending. Sugod. Yan. Last two. Last ball. Ikot. Sugod. Quick step. Relax ka lang. Backswing. Bibilisan mo lang yung backswing mo. Side. Backswing kagad. Okay. Ready. Okay lang. Ready. Okay. Ready. Like ka sugod yung bola. Side. Sugod sa bola. Sugod. Yan. Side. Sugod sa bola. Kailang. Side. Sugod sa bola. Side. Sugod sa bola. Kailang. Tingin sa bola. Last ball. Side. Sugod sa bola. Paside. Yan. Next. Ready. Sugod. Wawide ko ng konti. Dito. Yan. Ready. Dito ang bola. Ate mo, hindi masyado nagmamadali. Kailangan, early yung preparation. Ate mo. Tumano, gumigilid lang siya. Gumigilid lang. Ate mo, abot. Balik. Gilid lang. Ready? Tapos, direct. Isang swing lang. Next one. Last ball. Swing. Let's sugod. Split step. Ready? Sideward. Push. Okay? Huwag mong kamay na gano'n. Gantuin mo lang. Parang letter C lang. Small C. Yan lang. Yan, straight na yan. Kumaglit ka. Sige mo, ready. Yan, tagilid. Yan yung sakto na yan. Ganyan dapat lagi. Ready? Okay, mabagal lang yung bola. Yung kanina. Yan. Wag. Yung tama. Yan. Timo, tama na. Diba? Sige lang, walang hesitation. Dire-diretso. Yan, dire-diretso. Spin na yung racket mo. Spin, sige. Follow through. Sige lang. Follow through hanggang left shoulder. Sige lang, tingin sa bola. Tagilid. Follow through. Yan. Tagilid kagad. Yung ano mo lang na huhulit. Yan, dapat mabilis yan. Yan. Tingnan, tama. Ma-approach ka. Tagilid. Sugod. Ready. Tagilid. Sugod.
adjustment sa'yo. Oh, di mo, isang stroke lang, oh. Isang stroke lang, oh. Oh, di ba? Oh, isa lang, oh. Oh. Ay, Yung preparation lang, doon ka lang nawawala. Yung preparation niya, pare-pareha. Last two. Oh. At saka yung follow through niya, oh. Isang stroke lang, oh. Complete follow through lang. Okay, next. Next. Ready? Split step. Complete na stroke lang. Tapos yung kanina ginagawa mo ng preparation. Side. Diba? Kunin mo kagad yung bola. Hit. Yo. Ready? Bend. Ready? Hit. Yan. Ganun lang. Tagilid. Ready? Tagilid. Okay lang. Tingin. O, ready? Side. Yan. Ganun lang. O. Ready? Ready? O. Late. Tagilid kagad. Tagilid. Hit. Okay lang. Ready? Last two. Tagilid. Backson kagad. Walang slow motion. Complete the stroke. Complete. Yan. Last ball. Complete the stroke. Yan. Next. Ready. High ball. Ready. Subod. Yan. Ready. Subod. Yan. Huwag manilo. Subod. Change grip. Volley grip. Volley grip. Volley grip. Sambot. ay, Huwag mo. Sambutin mo. Unahan mo. Sambot. Unahan mo. Yan. Last time bola. meron pagkuha natin. Dito. Hindi, ito na lang. Ano na lang. Wala tayong pangkuha ng bola. Dito lang. Malapit naman yung bola dito. Ang dali na namin. Talagang. Oh? Ito. Ayun na. Ayan. Ha? Hindi, malapit naman dito. Malapit yung mga bola. Sige. Sexy yung tagakuha namin eh. Dami na dyan. Pero bago to eh. So dapat sanay tayo. Dapat ano tayo dito. Bola. Wag kang tumira ka. Wag kang hindi. Sorry. Ito. Ang ano lang yung pag-backswing, yung pag-prepare. Yung magagawin natin doon. At saka yung distansya mo sa bola. Masyadong malapit. Oo. Ay, sorry. Ang pag-measure mo, yung left hand mo. Diba, left hand mo? Ready? O, form ka. Form. Ready? Form. Yan. Tagilid ka. Tagilid na. Sabay mo na yan. Pag gumala ka, sabay mo na. Yan. Sabay mo na. Timon. Ito yan. Ito ang distansya mo ng bola. Pag lumapit dyan, hindi mo makuha. Sige. Pagpahan mo. Sambutin mo yung bola. Ready? Go. Form. Sambutin mo. Yan. Pasambut mo. Sambutin mo. Dito lang. Sambutin mo ng gano'n kami mo. Buka mo. Ready? Ready? Form. Sambutin mo. Sambut. Bagsak mo. Tira. Yun ang distance mo. Ready? Sambut. Bagsak mo. Tira. Yun ang distance mo sa bola. So, pag gumanong ka, dapat lalo mo dito. Diba? Sakto. Ulit. Ready? Form. Yan. Sabay lagi yan. Huwag ka nang gumanong kasi alam mo na eh. O, di mo. Sambut. Bagsak mo ng bola. Bagsak. Tira. Yun ang distansya mo. Diba? Dito yung distance. Kaya importante ko, naka 3 o'clock ka, ang shoulder mo mag-turn at the same time, yun yan. Yan yung distance
Back ka naman. Ready? Ready? Mabagal ang bola. Kailangan lang tamang preparation. Ready? Side. Yan. Yan. Ganun lang, oh. Side. Oh, di ba? Ready, oh. Yan. Sige, pag ano mo, di ba? Pag ano ka, tumitigas ka eh. Ganun lang. Pag ano mo, ganun lang. Diretso mo lang. Diretso mo lang. Huwag ka tumigas. Pag ano mo, dire-diretso lang. Dire-diretso. Sige, push. Yun. Sa gilid. Diretso. Sige. Kailangan tingin. Tingin sa bola. Baba. Yan. Ang raketa mo, umo-open. From 6, 12. Brush up yung bola. Kailangan mag-bend ka. Pag gumano ka, bend ka. Sabayan mo siya ng angat. Yan. Ano kagad to? Backswing kagad. Backswing. Yan. Tingin. Unahan mo pa. Backswing. Hit. Kailangan. Backswing. Hit. Kailangan. Ready. Backswing. Yan. Distansya ng bola, di ba? Pag tama din siya, tama yung bola mo. Yung distance mo, measure. Yan. Pa-measure mo to. O, last two. Tanda mo ang kamay mo, ha? Ready. Backswing. Measure. Yan. O. Backswing. Measure ang kamay. Measure. Malayo, di ba? Last ball. Measure ang kamay. Hit. Yan. O, tingnan mo si Tiyama, ha? O. Tingnan mo siya, gumagano din siya, di ba? Mini-measure lang din niya. O, tingnan mo, sakto. Ready, o. Tingnan mo yung kamay niya. O, yung bola, doon lang yung bola sa may kamay niya, o. Ready. Ready. Backhand. Ready. Change ang grip. Malapit sa katawan. Subutin mo yung bola. Hit. Unahan mo kagad siya. Hit. Nice one. Ganyan lang. Huwag ka lang magigil. Konting spin. Yan. Spin na konti. Ready. Ball. Last. Pasok, si. Pasok. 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 Yan. Sige na. Dito ko muna sa forehand. Measure. Measure. Kamay. Kamay mo. Sugod. Yan. Gawa mo siya ng sugod. Ng gilid. Bigil ka agad. O, gilid. Gilid. Yan. O, magigil. O, magigil. Relax lang. Relax lang. Hindi naka-backswing kagad yung akin. Backswing kagad. Yan. Kailangan early ang backswing. Early. Backswing. Hit. Yan. Ready. Backswing. Hit. Diba? Ulit. Sige. Backswing. Close hit. Yan. Ready. O. Backswing. Yan. Ganyan lang. Kung pigil. Tumitigil ka dito, di ba? Diretso mo siya dito. Kung saan titigil yung racket dito. Kaya mo siya. Tiwate mo. Kaya mo siya. Pusa yan. Ikaw, tumitigil ka dito. Sasakit ko, tsaka sasakit yung elbow mo. So, complete na stroke. Ready? Relax lang. Complete na stroke. Complete na stroke. Kailangan, complete yung stroke. Complete ang stroke. Yan, yun. Nung siya itatap, hayaan mo lang siya. Hayaan mo lang yung preparation mo. Prepare. Loose lang. Loose. Yan. Loose lang yung shoulder. Loose. Relax. Yan. Ready, oh. Loose lang. Nice. Wow, makitap. Scratch the ball. Scratch. Kailangan, oh. Last two. Oh. Ready, ready. Oh. Last ball. Yan. Loose lang, di ba? Relax lang. Last. Oh. Relax lang. Yan. Hindi mo kailangan power. Ready. Unahan mo pa yung bola. Sa gilid, sa gilid. Huwag mag-overlap ang paa. Babaliktad ka niyan. Tingin, bola, tingin. Nice, balik. Tingin. Tingin, tingin sa bola. Oh, ready. Last ball. Pasok, si. Pasok. Relax lang, ha, relax. Ay, tingnan mo na, baka matapakan yung bola. Basta backswing lang. Paano ko lang? Huwag mo siya kakamayin. Yan ang mo yung buong katawan mo. Yan, ready. Ganun kagad, ganun kagad. Yan, ganyan na kagad. Okay? Go. Yan, hit. Nice one. Push dito yung racket. Push ang racket, push. Yung push. Follow through, follow through. Ready. Follow through sa left shoulder. Follow through sa left shoulder. Yan. Tandaan mo yun. Tama yung sang yun. Ready. Yan. Tama na yung distance. Tingin. Ready. Tingin. Malapit, di ba? Yung distansya mo. Distansya.
bola, oh. Measure ng kamay. Measure ng kamay. Nice one. Last two. Boy, nice. Ganun na lang. Last ball. Last ball. Measure, measure. Yan. Pasok. Sige. Spin. Yung sinasabi, Domenech, di ba? So, kailangan mo na spin. Spin. Okay, spin. Alright. Ready. Nice one. Ready. Ready. Footwork. Volley grip, volley grip, volley grip. Combo. Nice one. Sambot. Ay! Hawakan mo. Ano ba bago? Ulit, oh. Yan, tulak mo. Huwag mo kontrolin. Kasi nasa gitna ka. Kaya mo sa tulak mo. Tulak mo. Huwag kang muna. Tapat mo lang, di ba? Tapat mo. Tapat. Oh. Magpapalit ka ng grip. Hindi ka pwede na. Oh, yan. Hammer. Oh. Kasi ginagano mo pa, gumagano ka eh. Abangan mo lang. Abang, saka mo sa tulak. Huwag kang baba ng racket. Namimiss timing. Oh. Una racket. Una. Tulak. Hindi tumatama sa gitna. Oh. Oh. Hindi tumatama sa gitna ng racket. Oh. Oh. Di ba? Kung tumama. Ready. Last two. Too good. Ready. Too good. Nice one. Alexi, pasok. Kasi, relax lang, relax. Side. Backswing kagad, backswing. Ready? Oh, backswing kagad. Ready, nice one. Ready. Oh, bagsak lang, bagsak lang. Yan, bend, bend. Bend. Yan, bend. Ready. Sorry. Ready? Pag ano mo, ramdamin mo yung spin. Okay? Spin. Nice one. Ready. Tagilid, tagilid. Follow through. Yan, ready. Ready. Balik. Walang ano, dire-diretso yung stroke.